Lakhipuronline putok saba November ki tang kuntra sagol se numit ki Khomjinba Pao tabirase ahan bada maroi pao kasar singribonda combined harvester season aduna low khawba ki thorom mai pangna pangthokre haksang da kanaraba finger millet lokpa ki thorom ama chingtong lekai da pangthokre North East Council of Alternative Medicine ki chahi kunmanga mapong pharak pa ki thorom ga loinana Taret Suba All India Conference Silchar da pangthok lagani New Delhi da paugi mifam pangthok tuna Barak Democratic Front BDF na Barak Tampak Assam te ki tokhaina badabi tokre Manipur ki khwaidagi liraba lalhulup ama Kendra amadi Manipur lainga kangarang santi ki janache amada khudek pinakre amasung Jharkhand da pangthokiba kunmapan suba National Thangta Championship da saruk yaruba sanaroi singbo taram nokre Hojik mapungoi ba pau tabirase Bikasi Agro Producer Company Limited Singirbonna Department of Agriculture Government of Assam gi mateng makhada combined harvester season aduna low khawba hawdokpagi thormama ngarang Singirbon part 5 Mahadev lekai da pangthokre Lakhipur gi MLA Sri Kausik Raina maira chukatuna hawdok pikhiba thoramda Dr. A.R. Ahmed District Agriculture Officer Kasar Laksajit Gogoi Assistant Commissioner Lakhipur Kasar, Ravi Shankar Likmapam, District Development Manager, NABARD, Dinesh Gupta, Lead Development Manager, Arambam Nandababu, Retired Additional Secretary, Government of Assam, Y. Nadia Chan, Chairman, Bikasi Agro, Sopon Asangbam, Director, Bikasi Agro Amadi, Champalal Singhana Chingbana, Sarukyaki, Honorable MLA na Bikasi Agro na Central Amadi State Government ge, Agriculture Department ka kusabnaraga, Lomi Singhi Setmitlon, Chakona Nabakhongjang Changsin Si Haiki, District Agriculture Officer na Chahi Amada Mahimarong, Anirakta Oirabasu Thana na Bahona Si Haiki, DDM NABARD na Bikasi Agro gi kuthangda lau singu gi hiramda achauba manglan ama sagat patanatana mangphauna na bahona si haiki Y. Nadia Chan Singha Chairman Bikasi Agro na thakat wahi phongdoki bakaluinana nubidasi gi thorom loisin ki haina Brajanandan Singha CEO Bikasi Agro gi maige de ki khangalagli November ki kunwapan ngarang jumsa kaisa namita Meitei londa chanan haina khangnaba hakchang da kanaba kaya piriba finger millet lokpagi thormama Jingdong lekai Kaptanpur part 1 da Barak Dairi na Barak Dairi ki chairman Dayanidhi Sharma gi lophamda sinlangkhi hairiba thoromasida Dr. A.R. Ahmed District Agriculture Officer Laksajit Gogoi Assistant Commissioner Lakhipur Kasar Ravi Shankar Likmapam District Development Manager NABARD Dinesh Gupta Lead Development Manager Arambam Nandababu Retired Additional Secretary Government of Assam Y. Nadia Chan Chairman Bikasi Agro Producer Company Limited na Chingbana Sarujaki Millet Tharibasi NABARD na support toba Model Millet Project haiba Yusuf Meheruli Center Mumbai na Barak Dairi Producer Cooperative Society Limited ka kusamnaraga chatharakpani haina Barak Dairi ki CEO Sopon Asangbam na khangalagli North East Council of Alternative Medicine ki chahi kunmanga mapung phabagi thorongba loinana Taret Suba All India Conference Silchar da pangthok lagani December ki tang ahum Silchar gi Boral View Hotel da pangthok kadaba conference ta magnetology gi laying pathap asibu puthok piramba housing na receipt oiraba Kerala gi Sri Narendra ji na chief guest oibigani haina thoromasi ka mari leina na pangthokiba paugi mipam amada convener Dr. Maimom Santi Kumar na phongdokhi mahakna makha taraduna hai Numidasida Risidep Sri Narendra ji na meditation amasung kriya ki matengna karamna makhal makha kaya gi anaba kaya dagi kokpa ngambagi haibagi matangda pauta kyamaram pigadauri numidasi gi thoromda Padma Shri amasung Magsaysay Award phangkhraba Dr. Ravi Kananda Sebarat namana pidnoi kai khumnagani aduga kabi sahitik amadi journalist Otin Das da Lifetime Achievement Award amadi social worker Sonali Chaudhary gi mapamda Excellence and Cultural Activism ki bana pidune kai khumnagani Dr. Santi Kumar na hai tang ahum gi thoromasi organization gi oibe thoramni aduna December ki tang manga da miyamna Silchar Hotel Ilora Heritage da lakpiduna Panchakam meditation amasung krira gi matengna karamna anababu mapung phana kokchaba ngambagi haibedagi matangda Risidep Sri Narendra ji dagi taminasi haina silangli bagi maiketagi Dr. Maimom Santi Kumar na phongdokhi
নর্থ ইস্ট কাউন্সিল অফ অল্টারনেটিভ মেডিসিন যা বিকল্প চিকিৎসা পদ্ধতির প্রচার এবং প্রসারের জন্য এতদ অঞ্চলে দীর্ঘদিন ধরে কাজ করে আসতেছে। এই বছর 25 বছর পূর্তি উপলক্ষে আমরা 7ম সর্বভারতীয় সমাবেশ শিলচরে একটি রয়্যাল ভিউ রিজেন্সি হোটেলে আমরা এটা উদযাপন করতে যাচ্ছি, নর্থ ইস্ট কাউন্সিল অফ অল্টারনেটিভ মেডিসিনের সিলভার জুবিলি সেলিব্রেশন। তো এতে অত্যাধুনিক চুম্বক চিকিৎসা পদ্ধতির যিনি আবিষ্কারক, বর্তমানে ওনার নাম ঋষিদেব শ্রী নরেন্দ্রনজি, কেরল থেকে এসে এই কনফারেন্সে অংশগ্রহণ করবেন, ওনার ব্লেসিংস আমাদেরকে দেবেন। Barak Democratic Front BDF na chahi kaya gi mamangdagi Kasar Karimganj amasung Hailakandi jila ahumna koliba Barak Valley asi Assam dagi tonganba rajya ama sembinanaba Bharat ki Pradhan Mantri amadi Home Minister da memorandum kaya pisinduna lakhi khongjang asigi makha chatharakpa oina ngarang lupa sigi miyoi tarana saba khutpu amana Delhi gi Press Club da paugi mifam pangthoktuna lebak miyamda makhoi gi dabi asigi matangda khangan kre haina lupa sigi convener oiriba Khaidem Kantana thorokpa cherol amada khangalakle paugi mifam aduda lup ki chief convener Pradip Tarai Lunana Joydeep Bhattacharji Rishikesh de Kalpanar Gupta Minhas Loskor amadi Khaidem Kantana chingba miyosingna saruk jakhi Manipur ki khwaidagi lireba lalolup ama Kendra amadi Manipur lenga ka ngarang santi ki janache sahi taunakre Manipur ki khwaidagi lireba Tampak ki lalolup UNLF ka ngarang New Delhi da Kendra amasung Manipur sarkar ka santi ki janache amada khudek pinakre Santi ki janache khudek pinakhiba kalunana chahi humpu chupna chatharakhiba khulai paibagi iho loisile hairi wafam asi Home Minister Amit Shahana mahaki social media platform X ta thagalakpa warol amada phongtokibani khangan jaba ma Kasar Lakhipur subdivision ki manung chanbada leiba Yurembam Samarjit Singha masagi chahi 19 apokpa Wai Babahal Singha Singirpon Part 1 Post Office Hazare Gram miyoi asi haukiba November ki tang 13 irai numit ki ayuk ki pung 9 makhairom tapa matamda yumdagi thokhibadagi hanjilaktre numidang pung 9 phawbada thi humbada mahakpu phangba ngamkhidre Somorjit kuchungawi phut 5 ga inchi 9 wangi aduga yumdagi thokhiba matamda asangba machugi t-shirt amadi higok machugi half pen ama set ki hairi Hiramasi matangda missing report ama Lakhipur police station gi manung chanbata leiba Baskandi PIC da November gi 19 da pisinkre kanagumana mahapu thengna birabadi mahaki mayamba Rabin Kumar gi mobile number 7086284315 number asida pau phawbirang na hairi Assam lenga ki makhada Kel Mahran ki saruka moina Sanabasi da saruk jakiba Hailakandi jila ki Rajeshwarpur GP ki Sanaroi Singda manamatum yenthokpa ki tharomama GP office asida pangthokre thauramda Rajeshwarpur GP President Mimolang Sunat GP Secretary Niren Singha AP Representative Soibam Prosenjit Kel Mahran in charge Khaidem Joy Kumar Krira Ratna National Awardee Konsam Robindra Yengkhom Prakash Biswajit Singh amadi Mukul Singhana chingbana saruk jakhi Lakliba December ki tang ani dagi hauduna South Barak Rural Development Complex Binakandi Part 2 da pangthokadoriba Archery Boxing Karate amadi sepak takraw masana singit Training Camp Coaching Camp asida saruk yabining basingna December ki tang amagi nungthil pung ani tabada South Barak Rural Development Complex ta laktuna ming chansina bahairi November ki tang 16 dagi 15 phawba Jharkhand da pangthokiba 19 suba National Thangta Championship ta saruk yaruraba Eastern Sonai Thangta Association gi sanaroi singbu taram nokre Association ki President Thokchom Deven Secretary Aurongbam Biswajit Lamabam Manimhon Khetrimim Biralal Chingbana Thoromatu saruk jakhi panbayai coach Bisanta ki lamjing makhada chatkiba sanaroi mangamak medal lawrakhi Aurongbam Sonia amati Antus Singhana gold medal Lamabam Surmila amadi Aditya Singhana silver medal aduga Sweetie Singhana bronze medal lawrakhi Jharkhand da pangthokiba 19 suba National Thangta Championship
Assam ki oina saruk yaruduna second runners up takiba Assam ki team da saruk yaruba Thangta Academy Lakhipur ki sanaroi singbu masaki khungang Lakhipur khuman amasung binakandi part 1 da ngarang taram nokre gold laurakraba Abigyan Senjam apokpa Senjam Biramangol Paunam Loyanganba silver medalist apokpa Paunam Okhoi Posamam Bisal silver medalist apokpa Posamam Jayanta Thengmaizam Razbir bronze medalist apokpa Thengmaizam Joy Kumar bu Lakhipur khumanda band particle winana yaipa khongset ama chatmina duna taram nokre sanaroi sing asibu takpi tambiriba coach ngariambam Osini Kumar busu lengyan fi kudul tamduna haraute amba phongdokhi Binakandi part 1 gi maikei tagisu Thaudam Pari gold medalist Elias Sunil apokpa Thaudam Somorendro Ingudam Malemganba gold medal apokpa Ingudam Ranjan amasung Hizam Angel gold medal apokpa Hizam Osok Kumar bu band particle loinana yaifa khongset ama chatminaduna haraute amba phongdokhi loinana makhoi bu takpi tambiri bo oza ngariambam Osini Kumar bu awang ba thaktai kai khumna ba utkhi haina Ingudam Nilbirna khangalakli Nungairaba pau khu tang chikpa nerve ki anaba khwang janglin gi anaba brain amadi BP stroke oiruba singi anaba kayabu digital clinical magnetology scanning therapy na layeng ba yahale layeng asina hidak amata yaudana haksangi cell amadi vital organ singbu mathau ningthina pangthok handuna I tongta leiramba amot pasing sengdokpa ngamali amasung kidney liver heart amadi brain gi mapangal kankat handuna haksang phana thamba ngamali magnetology scanning therapy asigi kanaba lobiu nasimak lengsim birago energy healing center first floor smile market central road silchar 1 Nongmaijing natabada numit khudingi ayuki pung 13 dagi nungthil gi pung ama phawa layeng seri chief consultant Dr. M. Santikumar Singha, Lifestyle Medicine Consultant, Harvard School of Medicine, USA Certified, Mobile number 9435070286. Aigi iming kabok lay kauri, ay tulu badagi haksang je khwang se na dana chatpa ngamdadana adu sargi clinic ay yem badagi ay khare haji chatpa ngamne ay Lakhipur khuman gini laisumang gini aju hana ay chatpa ngamamde ajikti Dr. Shanti da jengwadagi phadana chatpa ngamme Aroibada maruiba pau amukhanna Kasar Singribonda combined harvester sijanaduna low khawbagi thorum maipakna pangthokre Haksang da kanaraba finger millet lokpagi thorum ama jingdong leikai da pangthokre North East Council of Alternative Medicine gi chahi kunmanga mapung pharakpagi thorongga loinana taret suba All India Conference Silchar da pangthoklagani New Delhi da paugi mifam pangthoktuna Barak Democratic Front BDF na Barak Tampak Assam teki tokhaina badabi tokre Manipur gi khwaidagi liraba lalhurup ama Kendra amadi Manipur lenga kangarang santi ki janache amada khudek pinakre amasung Jharkhand da pangthokiba kunmapan suba National Thangta Championship da saruk jaruba sanaroi singbo taram nokre Lakhipuronline YouTube channel gi Khomjinba Pao sandok jaba ngasigi oinadi matang asida loijare